Kuigi Eesti Konjunktuuriinstituudi uuringus tuli välja, et võrreldes mullusega vähenes jõudsalt ümbrikupalga saajate arv, siis Maksu- ja Tolliameti andmetel see nii ei ole ja probleem on endiselt suur. Inimesed nõustuvad siiani liigagi kergelt ümbrikupalgaga riskides nii ilma jääda haigushüvitistest, tööõnnetushüvitistest ja töötukindlustusest, samuti võimalusest saada õiglast vanema hüvitist ning saada pangalaenu. Ümbrikupalga probleem jaguneb kaheks, et on täiesti must, ehk need töötajad, kes ei ole mitte kuskil registris ja siis on, mida on väiksem osa õnneks ja siis suurem osa on siis need, kellel on mingi osa ametlik ja mingi osa siis on mustalt. Noh, paremuselt suunas läheb see trend, et järjest rohkem on see ametlik palk ja järjest vähenemas suunas on siis see osaline, mis juurde makstakse. Kas kuidagi näitab mingi trendi ka see, et meie palgad kogu aeg ju suurenevad hetkel? Ja kindlasti, et palgafondi kasv alati ka, ja palkade kasv tervikuna paneb ka ettevõtted surve alla selles mõttes, eks sealt ka tekib ka see vajadus mingil määral ümbrikupalkad maksta mingis osas. Rivo Reitmani sõnul on suurim probleem ümbrikupalgaga seal, kus enim töökohti ehk Harju, Tartu ja Pärnumaal. Ümbrikupalga maksukahju on 65,1 miljonit eurot. Sektorite kaupa vaadates on suurimad ümbrikupalga maksjad ehitus, hulgi ja jaekaubandus ning mootorsõidukite remont. Ka ettevõtjad ise tunnevad muret, et ümbrikupalk on endiselt nii suur probleem. Tekitab jätkuvalt muret erinevates sektorites erinevalt. Jätkuvalt tõsisemat muret ilmselt ettevõtjatele, kes tegutsevad ehitussektoris või toitlustus- ja majutussektoris ja üritavad ausalt asja ajada, et nende jaoks on ikkagi mure suur. No kindlasti on küsimus ka konkurentsis, et siit tekib ebaterve konkurents just nende suhtes, kes on ausad ettevõtjad. Olete nõus? Jaa, kahtlemata. Et nemad ongi, kes teema vastu kõige rohkem muret tunnevad ja näevad, et kui kõrval tegutsetakse ebausaid võtteid kasutades, siis neil on keeruline turul toime tulla. Maksu- ja Tolliamet on hakanud rakendama meedet, kus määratakse tulumaksu kohustus teadlikult ümbrikupalka vastu võtnud töötajale ja on seda võimalust aina rohkem kasutamas. Sügisel tuleb amet välja maksukäitumise hinnangu nii nimetatud peegelduse e-teenusega. Ja nüüd me midagi tegema hakkama on jah siis see, et me hakkame siis igale ettevõttele endale tema maksuriski nagu näitama, et mida meie arvame, et sul viga on. Ja anname ka sulle selle juhise, mida sa peaksid nagu tegema, et seda nagu korda saada. Ja loomulikult siin juurde käib ka see, et need ettevõtted saavad seda omavahel jagada, kui nad soovivad. Et see on küll vabatahtlik see osa, aga noh, meie sõnum sinna juurde on, et kui sa ei tea oma partneri tausta, küsi siis hiljem see maksuriski pilt, kui see on korras, siis sul ei ole ju endal ka mingid riske, kui see ei ole korras, nõua näiteks parandamist.